Romano kapítulo ocho, e versíkulonan 38 i 39 ta bisa nos, Pasobra mi ta konvensí ku ni morto, ni bida, ni angelnan, ni prinsipadonan, ni kosnan presente, ni kosnan futuro, ni podernan, ni haltura, ni profundidat, ni ningun otro kos kreá lo por separá nos for di e amor di Dios ku ta den Kristu Hesus, nos Señor. Laga nos resa. Nos bon Dios, nos ta reuní huntu pa bini den bo presensia, o Señor, pa risibí e yudansa na e momentunan aki ku mas nos tin mester. Nos ta pidi bo kurashi i forsa pa perseverá den tur e pruebanan ku nos ta pasando den dje. Apesar di tur kos, nos sa ku abo ta nos lugá di skonde. Abo ta nos refugio, Señor. Hopi ta e trampanan ku e enemigu ta pone den nos bida, pero abo ta esun ku ta hasi nos mas ku viktorioso den tur tentashon. Nos ta konvensí ku morto, ni bida, ni futuro, ni presente no por separá nos for di bo amor, o Dios. Danki pa tene nos man i kana huntu ku nos. Danki pa hasi nos mas ku vensedor den Kristu Hesus. Ta nos orashon den e nòmber viktorioso di Kristu Hesus. Amèn.